Acıkacağız oğlum. Aman. Yoluma taş koydular. Ağaçlardan nefret ediyoruz. Tamam şimdi aklıma geldi. Şimdi ben o zaman buradan giderim gerizekalı. Oraya uzanamazsın ki. Hoş geldin be ya. Bir tek akıllı sen misin salak? Aga ağaç var. Ağaç var durun. Belki de diyecek ki oradan gidersen Hoş öldüreceğim. geldin Tamam. Oradan git ben de buradan giderim. Ya ama şerefsize kim silah verdi? Zıplama falan yok mu? Domalarak gitsek. Ağacın yanında olalım. Ben her türlü buradan geçemeyeceğim değil mi şimdi? Vuramadı. Vallahi oldu lan. Şimdi. Bura nere? Bir bok değilmiş. Aga ağaç beni izliyor. Ağaç beni izliyor. Burada bir tezgah var bir saniye. Abi niye siyah? Ne var yani onlar insan değil mi? Fake atacaksın. Ekmek! Ne yapacağım yani? Buradan gideceğim işte oğlum ne kadar basit. Psych! Sinirlendim. Adam ağaç büyüdü lan. Ulan keşke bizim ormanda da bu kadar ağaçlar büyüse. O zaman ben buradan mı gideyim? Hey, hey! Buradaki ağaçla ateş ediyor. Buradan geçebilir miyim efendim? Abi şerefsiz herif. Ne yaptık gerçekten ya bu kadar ağacın bizden bütün ağaçlar bizden nefret orman mı yaktık ne yaptık yani? Ananızı babanızı mı kestim ev mi yaptım? Ne bana kızıyorsunuz bu kadar? Hayır çek elini kadına. Şerefsize bak. Nereye gideceğim? Yollar kapalı. Buradan mı gideyim? Burada adamlar Hoş da geldin var. be ya. Bir lira var şurada. 1 lira var bak ağaç 1 lirası var. Ağaç 1 lirası ne lan? Zıplama da yok ki hocam hani zıplayayım geçeyim misal. Yok yani öyle bir şey. Durun abi. Aganı vursana agan. Bana ateş etme. Abi silahlara bile silah satıyorlar ya nasıl bir şey bu? Kapı mı? Nerede kapı var? Belki şarjörü bitiyordur. Hoş geldin be ya. Yok şarjörü var. 6'dan fazla mermi attı şerefsiz. Bak. Sınırsız mermisi var. Buradan geçemiyorum, oradan Hoş geçemiyorum. geldin Ortadan ya. girelim direkt zıplasak. Ya sen nasıl bir adamsın? Zıplayıp geçsene şuradan. Fake at. Evet, evet. Salak. Kurtulduk. Abi yeni yere geldik. Evet. Sağ. Sıçarım ağzına. Vuruyor, vuruyor. Bura nere? Aga. Çok tehlikeli. Oğlum bir silah var oğlum bunda. Bir şey yapmamız lazım. Sarı yerlere basmayacağım okey. Ananı satayım. Ya madem dövebiliyorsunuz oğlum o zaman niye beni geçirtiyorsun? Hiç. Gelme gelme gelme. Oğlum bu ne herkes ateş ediyor ya abi bu silahlara kim verdi bunlara? Gökten silah mı düştü lan? Buradan gitsem ne olur? Hey!
Çek elini kolunu, ağaca bak ya. Savaşa bunları gönderelim abi. Aga. Ya amımın da silah yokmuş. Kung fu yapıyor bana. Ya çözeceğim, bana bıraksanıza. Ya arkadaş ne oldu? Ya ama benim kafam kocaman. Şu kafanı biraz küçült lan. Ya gördüğümüz siyah kele vuruyorlar ha direkt. Geçti. Tamam. Tamam. Ben direkt geçiyorum. Aa! Bunlar kung fu. Tamam. Hoş geldin be ya. Bunlar ayak saldırısı yapıyorlar. Başlıyoruz yani. Bıçak çok mu, şunları deşeyim. Elime mermi ateş etti. Ben de adamın içine giriyorum. Ağaçta mı yaşayacağım? Ağaçta yaşayalım. Evet, Tarzan olalım mesela. Ya bir barış imzalasak, bir şey yapsak aramızda. Ben de sizlerim abi. Ben de ağaç olacağım bir gün. Kime de dokunmak istiyorum. Gölü bıraktım söz. Şerefsiz herif ya. Çok hızlı bir daha deş atıyor şerefsiz. Çok rol oynayınca ağaçlar böyle oluyor. Ne? Hızına sıçtım. Aa, o nasıl bir hız lan? Kral, siz neler başarıyorsunuz? Abi yaklaşmadan koş. Koşuyorum zaten, adam yavaş ya. Paytak paytak yürüyor. Donuna sıçmış gibi yürüyor. Hızlansa biraz aslında kolay olacak iş. Lay lay lay. Çiftçik orman topluyor. Lay lay lay. Lay lay lay. Abi. Hızlı koş ne? Kardeşim, siyah arkadaşım, hızlı koşar mısın? Öyle istiyorlar da benden. Sen anladın, sen biliyorsun, çünkü sen biliyorsun, programlanmış bir kodlamasın ya, hani sen beni anladığın için yapay zeka yüklü sende tabii ki. Biraz daha hızlı koş lütfen. Ağaçlar aimbot açmış. Yani direkt mermi tutturuyor. Şu an düşünüyorum, bir saniye. Sıçmaya girdim. Lütfen beni bırakın. Düşünüyorum. Ne yapabilirim diye. Geliyor. Senin silahına sıçayım, korktum lan. Arkadaşlar, abimiz anlamıyorum, al. Şuradan gitsem, ilerlesem. Şuradan şöyle. İnmesi. Ağzına sıçtımın ağacı. O kadar uzun nasıl olabiliyorsun ya? Ya şunların suyunu kesin lan. Suyunu muyunu vermeyin oğlum. Yemin ederim makasla geleceğim bir dakika. Bıçak çok mu bıçak? Deşerim lan sizi. Abi ben insan değil miyim? Çanakkale Savaşı'nda bu kadar mermi atılmadı. Ne yapıyoruz? İyi geçiyorum. Yeah! Ne oluyor lan? Ha, buraya gel.
Checkpoint nerede ya? Checkpoint nerede? Çıldıracağım. Ağaçlar dart oldu, dart. Sen niye taş atıyorsun? Baça çeke çeke geliyor hayvan herif. Lan salak kill! Ercan beni deli ediyorsun. Salaklık sende. Abi burada ağaçlar nefes ağaçları öldüreyim. Onların silahı var benim niye yok? Geçtim. Okey. Tamam. Hadi lan. Geldi. Salak. Checkpoint hazır. Şimdi 2 yol var. Merdivenlerin orası var, bir de burası var. Burası çok tanıdık geliyor. Lan toplar ne yapıyorsunuz? Buradan ben bir yere gidiyorum ha. Hoş geldin be ya. Aa, 1 lira. Hayır. Yok hayır. Ağzına sıçtım bunu aç. Geri attı. Ama benim checkpoint'im vardı. Ananı satayım. Yere düştün, ne oldu salak? Şunu çekin. Kafama ağaç. Ağaç atıyorlar lan kafama. Sen yapıyorsun değil mi lan? Geçebilir miyim? Vuramadı ki. Abi checkpoint sıfırlanmış. Kafayı yiyeceğim. Ağaçlar geliyor. Checkpoint'im nerede? Oyun checkpoint'imi çaldın. Niye beni geri atıyorsun? Geldim. Nasıl çarptık? Kafana sıçayım senin. Kafası çok büyük. Hemen çarpıyor bir şeyler. Şu kafayı küçült lan. Üçgen kafalı olacak abi. Salaklık bizde. Maymuna benziyor. Ercan hadi oğlum. Ercan geliyorlar. Ercan koş. Ercan! Ne yaptın bu ağaçları bu kadar yani? Kaç tane ağaç eşit olabilirsin? Ercan geliyor. Geri bas. Ercan yaptı. Ercan beni. Çıldıracağım, yemin ederim böyle bir şey yok, yemin ederim vallahi yok. Oğlum ağaç yukarı çıktı. İn aşağı lan. Deli herif. Ateş ediyorsun değil mi lan? Ha. Ama böyle bir şey olamaz. Nasıl yapabiliyorsun bana? Nasıl yapabiliyor? Abi böyle bir özelliği yok bu ağaçlarım. Niye bu ağaçlar böyle? Ne yaptınız oğlum siz? Buna radyoaktif verdiniz. Oğlum sen bu ağaçların gübreleri ne yaptın? Gübre toprağına mı sıçtın? Ne yaptın?
Böyle bir şey olamaz ya. Sincapları mı vurdun lan? Kuşları mı öldürdün? Ne yaptın? Abi çimene dokunmak istiyoruz alt tarafı. Bir şey yapmak istemiyoruz ya. Arkadaki müzik artık sinirime gitmeye başladı. Lan! Böyle bir şey mi vardı? Bak! Şerefsizlik yapma. Aga bu vuruyor. O zaman ben buradan düz basıyorum. Pekala sıradaki. Şu ağacı güvenmiyorum. Dedim ben size. Kendini attı salak. Aa! Dokunamaz mıyım ağaçlara? Ananı satayım, silah var. Dokunabiliyor. Aa! Abi! Böyle bir şey yok. Yürüyüşe bak, paytak paytak yürüyor hala. Tamam. Ne geldim be. Buradan düz bas. Vuramadı. Ercan! Say! Bunu. Tamam güzel. Attın kendiniz aşağı. Şuradan şöyle. Ercan iyi. Ercan! Ağaca bak uçuyor ya. Kendini feda ediyor. Kökünü çıkarmış. Bana saldırıyor bu ağaç. Ya senin yaprağına sıçayım be bir salın ya. Ne yaptı oğlum bu adam size ya? Bir antlaşma imzalayın, bir şey yapın lan. Kökünden kendini atmış. Suçlusu biz miyiz? Bu ağaçları işedin mi sen? Doğru söyle Ercan. Buradan gidemeyiz Ercan. Ercan ben bunlara güvenmiyorum. Ercan iki yolda kapalı. Ne bok yiyeceğiz? O ben ona gittiğinde direkt geri gelecek. Geri bas. Ercan bak. Ercan! Bunlar salak kendini atıyorlar aşağı. Ercan taş atmasınlar şimdi bizim kafamıza. Ercan vallahi Allah belamızı verdi. Doğa ana bizden nefret ediyor. Buradan ben önümü de görmüyorum ama. Ercan burası çok güzel. Burada yaşayabiliriz. Ercan! Geri geldi. Abi böyle bir çıldıracağım. Hayır geldi. Ercan'ın yüzünden abi. Ne yapmış olabilirsin bu kadar? Ya ağaç kendini at. Hoş geldin be Şuradan ya. şuraya. Buradan devam abi. Atın kendinizi aşağıya. Gel salak, geri bas. Buradan buraya. Ananı satayım, oha! Arkamın önüne girdiler oğlum, yazık lan bu Ercan'a. Ercan, bugün ne yaptın oğlum? Geri dönüşüme çöplerimi attım. Bütün ağaçlar bunu duydu. Sıçtım ağzına. Ercan, okuldaki tüm çöplerini geri dönüşüme atarak okulun Allah belasını verdiğini gördüm. Ercan dur. Ercan! Ercan bahçe şeker ağaç var, böyle bir şey olamaz. Ağaç karate ya,
ağaç karateye gitmiş ya. Karate kursuna gitmiş oğlum, böyle bir şey olabilir mi? Nerede var oğlum bunlar? Ben de gideceğim oraya. Tamam artık ya, hızlandık, profesyonelleştik hocam. Affedersiniz, kaşarlandık. Hadi gidiyoruz. Baça çeken ağaç, baça çeken ağaç, baça çeken ağaç, baça çeken ağaç, baça çeken ağaç. Buradan ay satayım, kafama atıyor. Ağaç kafama atıyor. Allah'ım ben ne yaptım? Niye kafama ağaç geliyor ya? Ahı! Oğlum bu ne ya? Ben buradan gideceğim hocam. Abi. Allah senin belanı vermesin Ercan. Ercan güzel gidiyorduk. Bütün her şeyin olayını bozdun. Sıçtın ağzımıza Ercan. Hoş geldin be ya. Ercan'ın suçu abi. Ercan! Ananı satayım, kafama atıyorlar, ağaç atıyorlar kafama. Allah'ım bu yarab, bu nedir ya? Allah! Kaç. Ercan yaptık lan! Checkpoint nerede, sıçarım böyle onun içine. Checkpoint'imi verin. Hoş geldin be ya. Ulan meyve vermezsin ama 180 derece kendini döndürebiliyorsun. Ananın IQ! Utan... Paşam hiç kalkma, tamam geçemezsin tabelası koy, ben geçmem. Bu ne lan? Abi bu ağacı bize de verin. Sınıra falan koyalım bunu. Keserler oğlum bunu. Testere yok mu lan? Oğlum sen! Geri aç. Geldim. Abi adam var. Aşağı inebiliyor muyum? Şöyle köşeden geç. Tek atsam sana. Mesela burada. Ağaç geliyor ya. Ercan dans et oğlum. Dans emojisi yok mu? Bir dans emojisi ekleyelim şuna. Geliyor. Ercan! Ananı satayım. Ercan. Ne dedin? Geçtim ki. Şurada da ağaç var, korkuyorum. Geliyor. Aa! Lan şerefsiz! Yardım edin! Psych! Aa! Çembe taktı lan! Hayvan herif! Çekil geçeceğim. Çekil geçeceğim! Çekil lan! Mal ne oldu? Ha? Top! Ne yazıyor burada? Psych! Sonbahar geldi. Sonbahar gelsin, ağaçların yaprağı kalmasın. Bu nedir, yeter ya. Ağaçlardan nefret ediyorum artık. Ağaç kucaklayanlar bu oyunu oynatmak lazım. Her gün ağacı kucaklıyorum. Onları çok seviyorum. Derken ağaç silahımı çekecek, tak bitti. Köküne sıçarım, gelme.
Okumayın, tabelayı okumayın. Pekala. Çok büyük bir ağaç var burada. Burada bir boss fight var. Sen şemsiye misin? Sen şemsiye misin? Ne yapıyorsun? Oğlum oynamıyor mu lan bunlar? Ne oldu lan? Züptirikler. Geçtim. Kanka bu ağaca ben güvenmiyorum. Ne yapabiliriz? Ağzına tükürdüğüm öküzü. Başardık. Yine tamam. Orada bir şey yapmamız lazım. Adam açıldı kapanıyor şemsiye gibi. Kapan aç. Kapan aç. Açıl kapan. Kapanmış gibi yap. Açılmış gibi yap. Açılsana bir şey yap. Geçen mi lan? Belki saldırmaz. Thank you. Ooh, thank you. Chest var orada. Clash Royale chest var. Burada iki yol var ha. İki yol var. Agalarla takılıyoruz. Ağaçlar bebeğim. Ananı satayım. Buradaydım salak. Buraya nere? Senin yüzünden değil mi buraya geldim? Ayakta. Allah belanı. Abi ağaç dalından Hoş dayak geldin yiyorum ya. şu an. Babam bana bu kadar vurmadı. Niye öyle bir şey oldu? Ağaç merhaba. Ah! Ah! Hoş geldin be ya. Şuraya geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Bakar mısın beyefendi? Geçebilir miyim? Vuruyor. Top ağaç var burada bir tane. Top atıyor! Nasıl bir oyun lan bu? Buradan geçeyim. Tahmin edilmeyecek hareketler yapmalıyız. Bu ne hocam? Coin? Evet atıyorum coin. Parayı içine attım. Ağaçlar senden nefret ediyor. Öldü. 99.999 mu? Hayır oynamayacağım. Oynayalım lan. Plan hazır ya. Aa saldırmıyorlar. Aa geliyorlar. Ananı. Kocaman ağaç nasıl kaçayım ya? 10 puan aldık. Hayır. Param. Hoş geldin be ya. Tuzağa geldik ama ben istemiyorum. Ben bir de oynamam böyle şeyler. Abi oynamayın her boku. Hoş geldin be ya. Şişlemişler. Ercan'ı şişlemişler. Kaç buradan gidelim. Ercan! Ercan'dan ne istiyorsunuz oğlum siz? Ercan ne oldu oğlum sana? Oğlum Ercan'ı şişle... Tamam bu yollardan gideriz. Başka bir yol var muhtemelen. Siz benden ne istiyorsunuz? Bu taraftan git diyor. Aga tersini yapacağız. Dediğinin tersini. Aynen öyle. Bak. Hayır. Ah! Barikat görünce sevinmiştim. Oğlum adam. Bu kadar çok ağaç çeşidi var. Hayır. Başardım. Anne oğlum başardı anne. Buradayım gel.
Abi yine geldik buraya. Checkpoint. Yeah! Oğlum ben bunu niye önceden almadım? Burada ne var? Elma ağacı. Hoş geldin. Elma değil bu! Oğlum mayınlı ağaç koymuşlar. Ya katil ağaç lan bu, bunu. Ben Cimer'e şikayet ederim ha, kessinler. Kim para attı? DS son deva şey varmış o size. Ben bir şey bilmiyorum. Bunları gördüm. Dutch TV bilmiyorum hocam, bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Zaten o tür soruları canlı yayınlarda yayınlamıyorum ha. Kök salıyorlar. Kökünüze sıçarım. Evet, burada maç mı oynayacağız? Ne yapacağız? Hoş geldin be ya. Top attı. Ben buradan o zaman bir daha geleyim. Bir dakika. Şuradan şöyle yapayım. Top geliyor. Kalk oğlum. Kalk oğlum, kalk, geliyor. Neresi burası? Çimene mi dokunacağım? Düz gitmemi istiyor ama. Bay bay. Ormandan kaçmayı başardın. Bitti mi? Bitti mi? Ekmek! Yağız Ege çiftçi. Açmış lan!